Эминэн тобунан хааччыллыыга анал идэлээх үлэһиттэри бэлэмнээһин тутаах суолталаах. Күн бүгүн республикаҕа фармацевтары икки үөрэх тэрилтэтигэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка уонна Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар бэлэмнииллэр. Орто анал үөрэх кыһатын бу саас 25 фармацевт бүтэрэр. Туһааннаах салаа өссө 1954 сыллаахха арыллан баран үлэтэ тохтуу сылдьыбыта. Онтон 2005 сылтан сөргүтүллэн студеннар үс сыл үөрэнэллэр. Бу кэм иһигэр кинилэр фармация туһунан уопсай өйдөбүлтэн саҕалаан эм-том састаабын, хайдах оҥоһулларын сиһилии үөрэтэллэр. Маны тэҥэ практикаларыгар эмтээх оттору хомуйаллар, үөрэтэллэр, аптека үлэтин билсэллэр. Выпускниктарбыт оттон үлэнэн хаччыллаллар, оройуоннарынан бараллар, манна куорат аптекаларыгар ханна баҕарар үлэҕэ устроить буолаллар уонна үөрэххэ киирээччилэр эмиэ бааллар. Мантан аҕыйах оҕо холобура мединститукка уже үөрэнэ сылдьаллар. Икки оҕо иллэрээ сыллааҕы выпусктан былырыыҥҥы оҕолор бары 100% үлэнэн хааччыллыбыттара.